Bakhumba abanomhlaba eMpumalanga naseNtshonalanga, eNingizimu naseNyakatfo. Lolo nivuselelako-ke nilalele kahle babukele emakhaya. Ngiqembele sicalaba. Namhla ngitokhuluma ngemuntu lothi dokotela Cembe, mina nginayo imali lengikuthi manje le mali kukhona ukuthi ngithole, sengifuna ukuyitalisa le mali, sengifuna le mali manje titulwane tami tidle yona. Lalela ukuthi ngithini kuwe. Uma ngabe le mali unayo, uhambile bangakusidi, wota kimi. Nalo ngisakhuluma kwalabede sibinzi, ngawuvela funa ukhuluma futhi kulaba labanesibinzi. Uma uthi wena uda kimi ufuna mina ngikwentele into letakwakhela imali njalo njalo, ikuvulele inhlanhla takho, iphakamise isithunywa sakho, ikuvulele tidala takho, iphakamise idloti, ikwentele ukuthi uma ngabe bona amabhizinisi ahambe kahle, kufake noma emsebenzini noma kuphi. Wota naleyo mali lothi unayo kimi, ngikwentele nganati induku lengitiphethe, uthole injabulo, uthole kuphumelela, tinkinga tishabalale. Ngikhuluma ke manje ngebantu lengingathi nibala kangwane noma base South Africa, kodwa sibinzi bede udawotha naleyo mali. Kodwa uma uthi wena dokotela, mina nginayo imali mhlambe lengasusa nje ngithi 5000 yetulo, ufuna into lesethwalo lesinemandla, kunesithwalo lekunaso lesi sinasisebenzisa, sisebenzisa umquba, sisebenzise noma nengadi yenkukhu, bese lento siyayivuswa, siyayivusa seyiphila la kuwe, ikwakhela imali ngendlela lesimanga, ikuthathe ikuphakamise, ikubeke ezingeni. Uma uthi wena mkhulu, mina ngifuna into etawusebenza kodwa lengadli noma lengahlabi ekhaya, nakunento le. Kodwa uma uthi wena mkhulu, mina ngifuna into lefana nema-boys, emadoda amafishane letawusebenza, amadoda amafishane enginayo, amadoda amafishane labonakalako nemadoda amafishane angabonakali akhona la ekhaya. So uma uthi ufuna into lenjalo, ngikhuluma ngemuntu otathi na 10,000 kuyetuka, ngiyakuniketa mina into itafike italise emagwandami, italise emabhizinisi, italise imfuyo, italise emabandla abazalwane, italise impumelelo. Le nto lengikhuluma ngayo ukuthi itakwentela into namuhla uphumelele ujabule. Nawe simkhulu, nginemadlana lencane, ngifuna ukuthi ngisuke ku step by step by step. Thinta Dr Cembe kulo 76 18 30 35 noma 7992 0698. Nangabe ungaphandle kwayo, ushaya +268 76 18 30 35 noma +268 7992 0698. Ndakuniketa mina intfo ihamba beyibuza yento lento lengikhuluma ngayo le. Nginaso lesipoko lesakha le mali, nginayo futhi emadoda labafishane latawugadza libhizinisi phinde futhi alikhulise, alidlondobalise. Ngabe kungiliphi inhlobo lebhizinisi lento ngikhuluma ngayo itawukwenteka. Nangabe uthi wena mkhulu, sengihlupheke kakhulu, sengifuna kuphumelela, ungithinze, ungabe usabuthi ute ku-Dr Cembe. Ngitholakala khona la elwandle mina, la ngikhona khona. Ute ku-Dr Cembe, utakwentela. Ungabuti futhi ungangi-hesitate nangabe sowuhlupheka ngalokwanele. Kodwa uma ngabe unawo lolu lwati lokuthi ufuna kubuta, ungangifonela kuleti nombolo tami ubute. Noma-ke uthi wena ufuna nje mkhulu, ngifuna kuhlola noma-ke nginelibhizinisi lami noma nginelibhola noma nginani nani akuhambi kahle, noma ekhaya baqabene, ufuna udokotela ayobethela, sitawubethela. Nginalenye ilanga ngitawuvela ngichaze ukuthi sitawubethela ngaloko naloko naloko. Kodwa kwamanje ngithi mina wota uthathe lento naye. Nabe ufuna sethwalo, ngikuniketa le sethwalo lengikhuluma ngaso. Nabe kuthi ufuna leta kuphakamisa, leta uvuse inhlanhla, ivuse imali, ivule amabhizinisi, into konke iphumelele, seyikufaka emsebenzini, ikunikete tikhundla, utawutala kimi. Noma-ke nabe unetinkinga ekhaya, mhlawumbe umkakho uhambile, sewufuna kumlanza, noma indoda yakho ihambile, awuyiboni ukuthi entani itsandzana abantwana abancane, noma hambe iyatalisa, noma umkakho awuboni ukuthi entani itsandzana abantwana abancane, uhambe uyakuhlukubeta, udokotela Cembe akwenzele le nto lengikhuluma ngayo. Letinombolo ngikhuluma ngato, ngento lengikhuluma ngato nene lababukela. Kodwa uma uthi wena mkhulu, mina sengikhathele, ngifuna into le matima letawungentela into ngiyibone ngamehlo, noma ngifuna into lengilayifuka esitwayi nasifuye ebaleni, uda Dr Cembe ngikunikete. Hallelujah.